Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikuuze nichi chikangawa tinathana naye pomafika 23 amene chatikhatha kwirira sazaonekanso Malawi muno. Anthu oyipa, anthu ankhanza, anthu osatha kusamala anthu okuba tinathana nawo. Ife a DPP tionesese tisabwerese nyasi za kongeresi kuno iya. Tipange zinthu zosiyana ndi okubaja, tipange zinthu zokonda anthu athu amene tivotera, tipange zinthu zowathokoza anthu potipasanso adadi kukhala pa mpando. Tikumvana? Zonsezi zichita kuoneka kuti zayamba kutheka. Chimanga ndi chichubwera chogawa. Ife tisingopempha kuti chizichulukira kwakulu. Pereza nduyu wina akufika so pana miyango pamala mukhoza kagula munyima kupona. Pitani. Ndiye sesa ineyo kumbali yanga kugwira ntchito kuno constituency yothandiza abale yanga, yozithandiza tokha, komanso ku dziko ntchito imene anandipasa a professor komanso ma MP onse 220 chakuti ukandikhulupirira ine kuti ndikhale speaker wa sindiakhumudwitsa. Tigwira ntchito mosanyengerera, mosaopa, kaya ndiwe waboma kumapanga zopoyira ndili nawe. Tibibiwe kaya ndiwe nduna, vatu nduna zili pansi paine ndizichenjeze pano. Mukayamba kupanga zinthu zosakonda Malawi, ine ngati speaker ndili ndi mphamvu ya oversight. Ndikupezani konko ndipo ndili ndi mphamvu yokapempha adadi kuti awachoseni awo atonongerawa. Tikufuna tigwire ntchito yothandiza dziko lathu, yothandiza Malawi. Amalawi awa zaka 5 zachakwera azunzika. Funa aone mtendere. Tikumvana eti? Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.